Tuzing ka caan kan zapi tein kan ruah ṭi dingah Cathiang kai thimmi hmun hi a si i ka hun rel hna lai. Pakhatnak cu Efesa dal li caang 30 le caang khatnak, caang 30 le caang hnihnak ka hun rel lai. Efesa dal li 31 32. Lungthli in i uamnak le thinhunnak le innpuannak kha hlaw hna u law, hlaw hna u, i hua ti hlah u, i vawlpan ti hlah u, huatnak lungthin ngei ti hlah u, pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin, nemnak lungthin ngei u law, Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Cun a dang pakhat rel ka duhmi cu Timote cakuat pakhatnak dal nga caang riatnak ka rel lai. Timote cakuat pakhatnak dal nga caang riatnak ka rel lai. Mi pakhatkhat nih a rualchan kha a zohkhenh hna lo ahcun cunak cun cunak hmanh in biapi deuh a simi cu a innchungkhar kha a zohkhenh hna lo ahcun amah cu zumhnak a hlawmi Pathian a zum lomi nak hmanh in a ṭha lo deuhmi a si. Ka nolh ṭhan lai. Mi pakhatkhat nih a rualchan kha a zohkhenh hna lo ahcun cun cunak hmanh in biapi deuh a simi cu a innchungkhar kha a zohkhenh hna lo ahcun amah cu zumhnak a hlawmi Pathian a zum lomi nak hmanh in a ṭha lo deuhmi a si. Tuzingka i kan zapi te kan ruahṭi dingah tlangtar bantuk in chimcia ka duhmi cu na innchungkhar ṭha tein zohkhenh. Na innchungkhar ṭha tein zohkhenh ti si lai. Hlaremh bu cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuzingka hi ka vawn hinak tu kum chungah Zion Tipil Khrihfabu thawngṭha ka chim si lai. Kan hnu deuh October thla chungah khan caan an ka thiah nain ka dam lo caah le Ka hawipa Thantlang ralzaam dirhmun a dirmi Halkha a kan tlawn lio caan a si caah ka hoih i cu ruah ahcun tu hi an ka ṭhialpiakmi bantuk a si i Khrihfabu zong nih siaherhnak nganpi he caan nan hun ka thiah ṭhan caah lunglawmhnak tampi ka ngei. I Khrihfabu chung i ka um lio ka ti hnga maw CACC ka ṭhut dir hnu ka ngeih bikmi cu pilpit cung i caan hmannak maw Khrihfabu chung i thlacam tiphulnak um tikah maw chiatnak ṭhatnak um tikah maw zalong tein caan kan hman ve le Pathian bia i thazaang na pek hna khi ka ngaih bikmi pakhat ah a cang. Cucaah cun CACC i um ti lo i Khrihfabu rak kir cawk hmanh khi a caan ahcun ka duh ka hlam caan khi um ko. Sihmanhsehlaw cuti ka ti tikah keimah kha cawnpiak le thawngṭha chim a thiam i Khrihfabu a daw bikmi zong khi ka va lo men hnga nain a si lem lo. Ka thinlung in ka duhnak ka hun langhter kha si tiah hun chim ka duh. Cucaah cun tu zingka i caan ka ngeih hi tampi kai lawm. Kai lawm ka ti tikah taktak tein kai lawmhnak kha hun chim ka duhmi deuh khi a si. Tuzingka ah chungkhar zarhpi a si i chungkhar zarhpi kong chim hi ka zenh pah, ka ṭih pah. A ruang cu kumkhua in cun kan no deuh rih men lai. Chungkhur khar zong cu kan thok ve cang ko hna nain kan hmuh kan tonmi le chungkhur khar i a cangmi thil khi nu le pa nih tam deuhpi nan hngalh ti khi ka ruat. Cu bantukin hmuhtonmi in tam deuhpi a hngalmi tampi nan um ti khi ka ruat. Cucaah cun cawnpiak phun van ti tikah maw thazaang van pek phun ti tikah khin ka sining nih a tlinh lo hlah maw tiah ka ruah caan te khi um. Ka dirhmun nih a pha lo hlah maw tiah ka thinlung tein ka ruah caan khi um. Sihmanhsehlaw cu chungkhur khar kong cu kan cathiang ah biapi tuk in a kan cawnpiakmi si fawn. Zumtu hna nih biapi tuk i kan chiah dingmi a si fawn i kan hmuh theihmi a tlawm a tamnak nakin asiloah kan fimthiamnak nih a phak a phak lo nakin cathiang nih a kan cawnpiakmi biapi Pathian nih a kan duhpiakmi biapi a si ve ti hngal bu tein khin tuzingka hi chim ka hun i zuam dingmi a si. Mirang nih khin phungthluk an ngei i an mirang ca theng va chim lo khin um ko ning law nun hi a har nun cu a har sihmanhsehlaw cu nun cu a ṭha tiah an ti. A fian lo sual ah life is hard but life is good tiah an ti. Nun cu a har sihmanhsehlaw cu nun cu a ṭha tiah nun cu a ṭha tiah an ti. Ruat law cu bia cu a hmaan ngai rua tiah ka ruat. Kan ram ah hin atu lio dirhmun ah hin zeitluk in dah kan nun a har. Kan si a vangh. Hnipuan fanaih kong kan ruah ah kan lungre a thei. Thil man a kai tukmi kan theihnak nih khuaruahhar vansang au in a kan umter. Kan thawng kan pang hna nih hin zan mitkuh cim lo in a kan chiah. A har taktak nun cu. Sihmanhsehlaw cu nun cu a ṭha ṭhiamṭhiam ti khi si. Mirang phungthluk bia in kan chim a si ahcun. Cu bantuk a harmi tampi lakah hin cu nunnak a cotu kan sinak khi a ṭha ṭhiamṭhiam ko ti khi si. Nihin kan tlangtar kan chim a si ahcun chungkhur khar ser kan ti lai maw? Chungkhur khar derh hi a har ve. Sihmanhsehlaw cu chungkhar ser, cu chungkhur khar derh cu a ṭhami a si fawn ve. Cucu kan chim khawh i kan cohlan khawh a haumi bia a si ve rua ka ti. Chungkhur khar dirh asilo chungkhur khar ser hi a har. Sihmanhsehlaw cu chungkhur khar ser, cu chungkhur khar derh cu a ṭha ti hi kan cohlan khawh a hau. Zei ruangah dah a har tiah kan ti hnga? Chim ding tampi um lai, phuan ding tampi um men lai. Sihmanhsehlaw tawi tein ka hun chim ta si ahcun chungkhur khar ser asilo chungkhur khar derh a harnak cu pakhatnak hei ti tuah ning law ṭuanvo tam deuh ngeihnak a si. Har bak ve cu mu. Pahnihnak ahcun nun thlen asilo nun remh a herh cang. Zinglei a tho bal lomi nupi thar zong zinglei hna thawh hau ding ai thleng ding phun a si colh. Rian a ṭuan bal lem lomi zong rian a ṭuanmi ah a si hau, hau colh. Mi mithmai zoh lo te um tawnmi zong A nu le pa a pi le pu thar mithmai zoh hau miphun a si colh. A harnak tampi a um ve. Cun mah a duhnak kaltak in chungkhur khar duhnak ruah a hau. Mah duhnak kaltak in chungkhur khar nih duhmi tuah a hau. A harnak tampi an rak um ve. Pumpak zalonnak a zor. Zeicahtiah chungkhar he thil i nun i hrawm caah pumpak duhnak pumpak zalonnak a zor. Cun chungkhar ah cawnpiaktu dirhmun le cawmkengtu dirhmun ah kan i cang. Cu thil vialte cu cu ṭuanvo vialte cu ruah tikah hin chungkhur khar ser asiloah chungkhur khar derh kan timi hi a rak har vemi a si. Khattelei in a harnak lawng maw kan ruah lai si lo, a ṭhatnak zong cu um ve. Zeiruang dah a ṭhatnak, zeidah a ṭhatnak ka chim cang bantukin chim ding tampi um lai, phuan ding tampi um lai. A ṭhatnak kong van dawi ahcun a ṭhatnak pakhatnak cu Pathian nih thluachuah a pekmi a si. Pathian nih timhpiakmi a si. Cu ruangah cu a ṭhami Pathian program chungah nunnak hmangmi kan si ti kha kan hngalh a hau. Pahnihnak ah cun na duhmi, na pommi, na cohlanmi cawnpiaknak hmun ṭha bik ah ai cang. Na zumhnak tiang zong cawnpiaknak ṭha bik ah ai cang. Cutluk in a ṭhami hmunhma a si. Pahnihnak cu nun i hrawm khawhnak hmun a ṭhatnak bik a si. Hei ruat ko u, dawtnak dawtnak tiah Khrihfa nih kan chim lengmang i zumtu nih kan aupi lengmang nak khi midang kan dawtnak nak hna in nun hrawm nun dawtnak nun muisam a ken dohnak hmun cu chungkhur khar bak a si. A ṭha tukmi hmunhma a si. Palinak, thleidannak nun a tlaunak hmun a si. Cucaah cun fale te zong nih nu le pa nih a kan thleidan tiah lungput ngeih lo ding. Nu le pa zong nih thleidanmi an si lo ti hngalh bak ding mi hmunhma a si. Thleidannak a tlaunak hmunhma a si. A ṭha tukmi hmunhma a si. Cun nan nun hi cite le meiceu bantuk nan si awk a si tiah Cathiang a kan cawnpiak lengmang i cu cite bantuk le meiceu bantuk kan ceunak hmun kan langhter khawhnak bik hmun cu cu chungkhur khar cu a si. Cucaah cun midang caah ka ṭha ngai tiah ruat len hmanh law, midang caah ka thlum al ngai tiah ruat len hmanh law, na chungkhur khar ca le na unau ca na thlum al ṭung lo le na ceu ṭung lo le na el ṭung lo ahcun chungkhur khar a ṭhatnak a tep lotu na si tinak khi si ve hnga. Cucaah cu chungkhur khar a ṭhatnak ve cu kan ceunak, kan alnak a langh khawhnak bik hmunhma a si ti kha kan philh lo dingmi a si. Cucaah cu chungkhur khar kong hi a harnak lawng in ruah ding a si lo. A ṭhatnak zong kan ruah chih lengmang khi a hau. Caan tampi ah cun kan chungkhur khar hi thilrit a phormi kan lawh caan zong um men lai nain thilrit kan ṭhumhnak hmun zong a si ve hrimhrim ti kan philh chih lo ding a biapi tuk. Caan caan ah cun aipuang Thinhun in ṭah thluahmah kan duhnak hmun zong khi chungkhur khar a si kho men ko. Sihmanhsehlaw nihnak le khehnak he nunnak kan hmannak hmun a si ve ṭhiamṭhiam ti kan ruah chih zong khi a biapi tuk. Cu, cu, cu ruangah na duhning, na ruahning in chungkhur khar a kal lo tikah asiloah na chungkhur khar ah harnak a phak sual tikah nangmah duhning dan, nangmah lungput dan, nangmah diriamhnak le nangmah lawmhnak menmen lawng in donghter nai zuam lai lo. Cu harnak, cu retheihnak, buaibainak vialte kha Pathian sinah chiah in Pathian sinah ap khawh i zuam ding a si. Voi tampi ahcun kan chungkhur khar ah kan duh lomi thil a phak tikah kanmah diriamhnak, kanmah lungtlinnak, kanmah duh phun in khuakhan kan i timh tawn tikah i sik i ṭhiatnak, i velhnak, a donghnak ahcun i ṭhen rawinak tiang a chuak tawn. Na chungkhar ah harnak a phak hmanh ah nangmah diriamhnak le nangmah lawmhnak in donghter i tim hlah. Cu vialte cu Pathian sinah ap law, Pathian sinah chia law, Pathian in donghter i zuam ko. Harnak na chungkhur khar i a phak tikah, lungretheihnak a phak ve tikah, ing ko, tuar ko, i hne ko. Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi, Asiloah Khrihfa nih kan i cawnpiakmi chungkhur khar, Khrihfa chungkhur khar a man a si, a value a si. Zeicah cun cuticun a man ka ti khawh ti si ahcun ka rak chim pah tawn ṭheo. Kei CE ka rak tlaih ngai caah kum tampi ka tlaih caah chan tiluan ai thlen sin tein kan lungput zong ai thlen chih colhmi cu a luan ciami caan kum kua kum hra ah hei ti ning law mino pawl kan rak hal tawn hna. Khrihfa chungkhur khar hi ṭhen phung si maw tiah kan rak hal hna i an chimmi a tam deuh cu a si lo tiah a phi an pek ko. Nai ci kua ah ka hong tun hnu ah tining law ka hal ṭhan hna i ka hal ṭhanmi pali panga cun si ko lai nain a tampi chim chim ko tuah ning law i ṭhen phung si maw kan ti hna tikah kan i dawt khawh lo ahcun i ṭhen ding si ko timi phi ai thleng. A sullam cu a sullam cu kan hmuh kan theihmi kan tonmi video in maw YouTube in maw internet in maw zei in maw kan tonmi vialte ah khin ram thumnak nitlak lei ram nunning khi an culture khi kan ning hngalh lo karah kan nunnak a rak lut tuk ve cang. Cucaah cun harnak, retheihnak, lungretheihnak in tuar ve hi Khrihfa chungkhar i a man a si ka hun timi cu a si. Cuti kan ti khawh lo poah ahcun lungthin i hmuh lo poah chungkhur khar ṭhen rawi ding, duhning thil a kal lo paoh tikah a sik a cak i mualpho ding phun lawngte khi an si hnga. In khawhnak nun ngeih ding khi kan Khrihfa chungkhar sinak i a man a value a si ve ti kan philh lo ding kha langhter ka duhmi a si. Pathian duhnak le Khrihfa cawnpiaknak nakin pumpak duhthimnak le tinvo biapi ah chiahnak hi a karh chin lengmang. Cuti cu hun fianter ṭhan ta ka duh. Kawlram ah kan um, Laitlang ah kan um nain nunphung tampi ai cawhmi, nunphung tampi a hngal khomi sining chan ah kan um. Ka fapa a hniangpa kong ka chim lengmang. Mirang a thiam, YouTube le video a zoh lengmang tikah ka cawnpiaknak pawl khi a cohlang kho tawn lo. A ruang cu ka pa keimah nih hin raih ka ngei ve cu, chimnak nawl ka ngei ve cu, ka chim ve ding si cu ti bantuk pawl kha a thluak ah a um cang ko. A hmaan lo ka tinak a si lo. Sihmanhsehlaw ramdang nitlak lei an nunphung kan cohlan i kan dirkamh bantuk tein khin an nunning zong nunpi chih khi a rak hau tawn. Zecaah annih cu kum 15 an si, kum 18 an si in cu inn dang te an um le an nupa hna an herh hna lo cu. Siang an kai hna zong anmah te hna in siang an kai, anmah te hna in sawl va hna an kawl. Kannih cu nupi kan ṭhit tiang kum 30, kum 40 renglo pi tiang zong nulepa tang kan um ṭhan rih. Kan an nunphung le kan kan nunphung kan cawh tikah a fekmi, a dikmi nunphung asilo a tliangmi nunphung cawh lem ṭung loin kan duhnak zawn lawng i lak i cucu kan chungkhur khar ah maw kan zatlang nun ah maw langhter i timh zong khi a rak si thlu ve lem lo ti kha ka langhter duh deuhmi cu a si. Sihmanhsehlaw atu ah kan Khrihfa sinak ah kan pumpak in covo kan ngei, cun zalonnak kan ngei ti kha tam tuk in a hong karh cang i cu nih cun chungkhur khar ah buaibainak a chuahpi lengmang, hnahnawhnak a chuahpi lengmang. Cucu tu zingka ah hin tam deuh in ruah ka duh, tam deuh in chim ka duh. America cheu hi mifim ram kan ti cu hlathlaimi an ngei lengmang i ṭuanchuahmi kan ti hnga maw, hngalhtermi thil khi an chuahpi lengmang. 2015 lio ah khan March thla ah hlathlainak an hun tuah i chungkhur khar kong an hun chuahpimi pakhat cu a luanciami kum 50 ahcun America ram ah hin upa a si cangmi zakhat ah 70 cu ṭha tein ṭhitumnak tuah in chungkhur kha an der a ti. A luan ciami kum 50 a si ahcun 2015 lio an tuahmi si kaw 2010 pakul hrawng ah va si men lai cu. Mah lio ah cun nutling patling a si cangmi hna i zakhat ah 70 cu ṭha tein ṭhitumnak tuah in chungkhur khar an ser an ti. Sihmanhsehlaw nihin ah cun nutling patling a si cangmi zakhat ah 50 zatceo lawnglawng hi ṭha te ṭhitumnak tuah in chungkhur khar an ser tiah an hmuhchuah. Tam tuk thlennak hun ngei manh kan ti lai cu. Cu hnu ah cun a luan ciami kum 50 lio ah cun ngakchia kan timi children kan timi khi zakhat ah 90 nak tam deuh hi nu le pa sinah tlumtla te le thlum al tein khua an sa duh an ti. Sihmanhsehlaw nihin ah cun ngakchia i cheu thum cheu hnih 65 hrawng lawng nih hin nu le pa he tlumtla te le thlum al tein um ṭhutdir an duh cang tiah an chuahpi. An peh rihmi cu a luan ciami kum 50 nakin atu ah hin fahrin tampi a zor. Faphihnak a tam caah an ti. Cun nau hrawhnak abortion kan timi hi a luan ciami kum 50 ahcun zakhat ah pakhat tluk lawng um nain nihin ahcun zakhat ah pakul a um cang tiah an ruah. An hmuhchuah. Zeitluk in dah chungkhur khar a hei hnur ve mu kan ruah dingmi si. Cun an chim rihmi cu mifim cathiam pawl nih ṭhitumnak an tuah a si ahcun i ṭhennak a zor tiah an rak hmuh. Sihmanhsehlaw nihin ni ahcun mifim cathiam pipi timi zong an i ṭhen thluahmah ko an ti. A luan ciami kum 50 ahcun mifim cathiam lomi i ṭhitumnak khi a rak tlawm ngai an ti. Annih ramdang ahcun a fiang lo ngaimi ka lawhter nain annih cu ramdang ahcun fim cawnnak kan timi kha zapi nawn nih cawnmi a si caah fimnak cawnnak a ngei lomi cu biadang kan chim si ahcun a khuaruahnak tlawm deuhmi maw a hmaan lo deuh i ti ruahmi maw santlai lo deuh ti ruahmi khi rak si i ṭhitumnak ngeih lo ding phun teh an ruah ko rua. Cu bantuk nunnak chungah hin ṭhitumnak kan timi hi a rak zor ngai nain atu ahcun cu bantuk a fimthiam lomi hna zong let thum in ṭhitumnak an hun tuah a ti. Cu bantuk an tuah sin tein i ṭhenrawinak zong hi let thum in a hun karh ve a ti. Cuacun ṭhitumnak ah America nih an ṭuanchuah ning in an hmuhchuahmi chim ahcun khuaruat khuatuak tan lo deuh mifim lo deuh paoh zong hi ai ṭhen i rawi a tam deuh tinak tluk khi va si ve rua. Anmah dirhmun in cun an peh rihmi cu a luan ciami kum 50 ahcun fimnak a cawngmi nu fimthiamnak a ngeimi nu i chim tlak lo zatuak te khi nu va ngei loin nau lakfa a pawimi an si a ti. Sihmanhsehlaw nihin ahcun fimthiamnak a cawngmi he a cawng liomi he zakhat ah 50 tluk hi ṭhitumnak ngei loin lakfa pawi in nunnak an hmang cang tiah an langhter. Cu tluk in zei ruangah dah America kan timi Khrihfa ram a simi zongah kan sunsak i kan hmaizahmi Khrihfa ṭhitumnak kan timi a um khawh hnga lo, an i tlaih khawh hnga lo timi khuaruah ding tampi a hung phan. Kum 14 a si cangmi paohpaoh nih an nu le an pa sin um an duh ti lo tluk a si i zatuak in kan chim si ahcun zatceo nih nu le pa sin um an duh ti lo an ti. An hmuhchuah chihmi cu nu le va ai ṭhenmi fale te chungin pa cu sualnak an tuah deuh i thongtla an tam deuh an ti. Cu bantuk nu le va ai ṭhenmi falte chungin nu cu an li a leng i mi bochannak thinlung a ngeimi an si caah kum tlin hlan in asiloah va ngei loin fa a ngeimi an tam deuh ve tiah an hmuhchuah. Zeiruangah cu pawl cu ka hun chim ta kan ti a si ahcun ninia chungkhar zarh kan timi ah hin zeitluk in dah chungkhur khar kan biapit ko ti hun hmuh ṭhannak ding caah hun cuanh ṭhannak ding caah a si. Cu chungkhur khar cu vawlei cungah mission Pathian rianṭuannak mit in cuanh zongah khin chungkhur khar biapitnak tampi a lang lengmang. Vawlei cungah hin an chim tawn Muslim hi zeiruang ah dah an karh thluahmah tiah biahalnak an ngeih i an phi pakhat a si kho tiah ruahmi cu an chungkhar ruangah a si an ti. Mission rian an va ṭuannak theng si lo an ti. Ruang an chungkhur khar cu an ti hnga ti an chim tikah a donghnak ah a phi ummi cu an pa le te an nu le te ṭuanvo an ngeihnak pinah fa tampi chungkhur kha tampi ngei in nunnak an hmannak hi Muslim pawl an karhnak a si tiah an chim. Langhter kai duhmi cu kan Khrihfa kan zumhnak lila zong a hram bik a sinak le midang sinah ṭuanvo a ngeitu ding kan sinak le kan fate cawnpiaknak ding caah biapi bik kan sinak cu Deuteronomy thawk tein Joshua chan tein Efesa in hmunkip ka kip ah ṭuanvo kan ngeihnak kong fiantermi a si. Vawlei lei zong in an chim tawn minthang bik a simi Mother Teresa zong nih a chimmi cu vawleipi thlen na duh a si ahcun va kir law na chungkhur khar kha va thleng hmasat ko ti bantuk i chim tawnmi tampi an um. Cucu kan chungkhur khar biapitnak a si. Thil pakhat te hun chim ṭhan ta rih ka duh. Canada hi Khrihfa ram a si tiah kan ruah nain a rak i Khrihfa tuk rua lo. Vawleicung ah hin nu le nu ṭhitumnak te bantuk, pa le pa ṭhitumnak te bantuk, pa pakhat nih nu zong si ah pa zong si ah ṭhitumnak te bantuk, nu pakhat nih nu zong si ah pa zong si ah vatnak te bantuk pawl tiang i cohlannak ram pakhat a si ve. Cu nakin vawlei tampi nih an van cohlan tuk lem lomi ngeihmi i thlennak transgender kan timi pawl kha maw? Nu nih pa i thlen, pa nih nu ah a thlenmi timi tiang zong a pomtu ram pakhat a si. Cucu 2017 June thla in khan a pommi ram pakhat ah a cang. Le cu tikah zeidah thil a cang kan ti si ahcun Vancouver nan theih lengmangmi khuadawh British Columbia ummi ah khin chungkhur khar pakhat kong CBC News nih 2019 June 2019 lio ah khan ca rak ṭial news rak chuahpi. A chuahpimi cu hitin a si. Voikhat cu kum 14 a simi nute kha pa ah i ser a duh, pa ah i can a duh i a nu le pa kha kai thleng ko lai tiah a ti hna. A nu nih cohlan piak i a pa nih a duh lo. A nu nawlngeihnak le a fanu duhnak an fonh i democracy rei in i thleng ko seh ti kha biachahnak si lai cu. Cucaah cun nu a sinak cu pa a sinak in an thlen. Cu tikah bia an hal i a pa cu interview hna an tuah i interview an tuahnak paoh ah ka fapa tiah a chim ding si cangmi kha ka fanu tiah a chim peng ruangah thong thlaruk tla ding bia an chah. Thong 30 cu bantuk rianṭuannak bawmhter dingah pek liam an fial. A hnu i khe zei kan ti hnga a yuam a khannak kong cu um ko seh law cutiang cu America ah Canada te hna thil a cang. An hrinnak in nu te si i ka fanu ka fanu tiah rak auh tawnmi kha kum 14 hnu ah ka fapa tiah auh ṭhan ding a si. Ka fapa tiah auh khawh lo ruangah le biahalnak interview pawl ah ka fanu tiah a timi ruangah khan thong thlaruk thlak ding in a pa bia an chah i thong 30 liam ding in dan an tat. Cu pawl chan kan hun phan cang. Cu dirhmun cu atu kan ram zongah a ra ṭhan lai ti ruah lo awk a ṭha lomi kan phan. Asiah te zeitluk in dah chungkhur khar nih ṭuanvo kan ngeih? Zei bantuk thil hi dah kan i timhlamh ding a si hnga ti kha tuzing ka hi fakpi in kan ruah ding ah langhter ka duhmi si. Cucaah cun tlang ka tarmi khi a phi um lo kho men. Na chungkhar kha ṭha tein zohkhenh ti vial khi si ko. Cu bantuk nunphung tampi Cu bantuk sining tampi i ralrin awk tampi nih hin a kan luan hnawh lengmang. A kan phak hnawh lengmang dingmi kan si. Cucaah cun na chungkhar zohkhenh timi a biapit tuknak kha tuzingka i kei ka chim duh deuhmi le langhter ka duh deuhmi cu a si. Vawleipi hi taktak ngaingai lo ahcun khuaruahhar ngai cu si ve cu mu. A mak ngai. Kan ruah lomi thil hi a cang thluahmah. Cawnpiaknak a phunphun a chuak. Khrihfa cio hmanh ah kan i cawnpiak ning hi asiloah lam kan i hmuhsak ning hi kan i lo kho ti lo. Kan i dang thluahmah. Chim ko sih law thianhlimnak nun kong tam deuh kan chim tikah ahodah ahodah thiang a thiang khun hodah a thiang kho sualnak pakhat te tuah zong sual pei si ko cu thianhlimnak kong chim zong hi phu lo Pathian dawtnak te chim ko ti phun nawn in ai lami kan um cang hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in thil ṭha tuah zong kan i cawnpiak kan chim deuh tikah hodah thil ṭha cu tuah kho ngaingai. Cu thil ṭha tuahnak in Pathian ahodah a lungtong khomi um? Ahohmanh nih kan tuah kho lo ti phun nawn hna in a timi kan um ṭhan ve hoi ṭhiamṭhiam. Pekchanhnak kong zongah, thawhlawm kong zongah, cheuhra cheukat kong zongah Pakhat nih cawnpiak, hi cu biakam hlun lawng a ummi si, biakam thar a um lo hei ti thulh. Hi cu Jesuh Khrih nih a nun lio a rak chimmi si, a thih hnu a tel ti lo, thawhṭhan hnu a tel ti lo ti bantuk phun in. Khrihfa cawnpiaknak koko hmanh khi ai khat kho ti lomi, lam kan i hmuhsak ning koko hmanh khi ai rual ti lomi dirhmun ah kan dir. Sihmanhsehlaw na duhnak, na zumhmi, na pommi, na chim khawhnak bik hmunhma ṭha bik cu ahohmanh nih el awk zong a ṭha lo i ahohmanh nih doh awk zong a ṭha lomi na cawnpiak khawhnak bik hmunhma ṭha bik cu chungkhur khar a si. Lam hmuhsak na duh ning tampi na chim khawhnak ding hmunhma cu chungkhur khar a si. Pathian kong na chimh khawh duhmi chimhnak Steve Wunberg timi le John Conaway timi nih hin ca pakhat an ṭial i ca an ṭialmi cu faith parenting timi si. Zumhnak nulepa cawnpiaknak timi kong a si. Cu kong ah pakhat te an langhtermi ka duh ngaimi cu Pathian kong lawng hi na chungkhar mino sinah chim hlah a ti. Pathian kong lawng hi na chungkhar mino sinah chim hlah. Sihmanhsehlaw Pathian a muisam, Pathian na lawhnak kong tu hi hmuhsak hna ti si. Don't just talk about God, but show them what God is like ti khi si ko cu tawinak in cun. Pathian kong lawng hi va chim hlah. Sihmanhsehlaw Pathian hi zei bantuk Pathian dah a si ti kha nangmah nun in hmuhsak hna ti khi an chimmi si. Cucu a ṭha ngai tiah ka ruat. Voi tampi ah cun thawngṭha kan chim, cawnpiaknak kan ngei, midang tiang zong kan chimh kan cawnpiak chih hna nain kan nunnak ah Pathian mui a ken lo caan tampi um. Cucu fak piin an hun aupi vemi a si. Asiah zeiti phun dah kan cawnpiak hna lai? An cauk chung te ah fianternak bantukin hman tuanbia bantuk te an ṭialmi um i cute cu hun hrawmh chin hna kan duh ngai hna. Cherry timi le Sarah timi le Ruth timi pathum ngakchia an um. Cherry kan timi hi chungkhur khar ṭha thlacam tiphulnak a tuah lengmangmi chungkhur khar in a chuakmi a si. Cu tikah voikhat cu siang a kai i an siangkai voikhatnak bak ah Sarah timi kha a lummi a tlu sual i a khup kha ai khawng hma ah a ngei. Cu tikah Cherry nih cun a va kal hnawh i a hei kuh i Sarah, ka nu nih a ka cawnpiak tawnmi cu atu bantuk ka zawt ah maw, atu bantuk khawnnak ka ngeih i fahnak ka in tikah hin a ka kuh i thla ka campiak i ka dam tawn. Cucaah cun in kup ta ning, thla in campiak ning na hma te hi in in huh piak ning law, in muai piak ning law, keimah bantuk na dam ve ko lai ti kha cu Cherry nih cun a ti. Ngakchia te an si rih a ti. Cu tikah cun a si ko tiah a ti i a hun kuh i a kut khattelei tein a hma ti cu a vun muai piak i thla te cam piak a ti. Ngakchia thinlung ah cun phundang cu um ve kaw cuticun Sarah cu a dam a ti. Mah cun voikhat cu ningani zanlei ah Ruth kan timi nu nih khan Cherry te nak kal a duh i riah ai tim. Mah tikah Cherry nih a timi cu Ruth na ka leng ko lai, herh ah riah zong na ka riak ko lai nain kan chungkhur khar i kan tuah tawnmi te hun chimh cia kan duh i mah cu te cun na cohlan khawh si ahcun a ṭha ko lai tiah a ti. Zeitindah a si tiah a ti i kannih cu ningini zan lei paoh hi chungkhur khar inn caan kan hmang i kan nu le kan pa hi Baibal ca kan rel hna thla kan cam hna i thazaang peknak kan ngei tawn. A leng deuhmi na si caah nai hrawm khawh ding ahcun rak ka leng ko, rak ka riak ko tiah a ti. Ruth nih lehmi cu Cherry, na nunning le na sining hi Sarah na rak tuam muai lio tiin khin ka thinlung ah nung cang i nan chungkhur khar khuasak ning le nan chungkhur khar cawlcangh ning te kha duhnak thinlung ka ngeih cang caah atu na chimmi zong hi ka caah a si kho tuk ka cohlan khawh tuk na sinah ka ra lai nan chungkhur khar nun kai hrawm lai i caan kan hmang ṭi lai tiah a ti ee a ti. Cucu Cherry nih a nu le pa hna sinin Pathian kong menmen a theihmi in a chuakmi a si lo. Pathian muisam keng in a nu le a pa nih an rak zohkhenh i Pathian mui an nunnak in an rak langhternak in a chuakmi tuahsernak pawl an si. Cucaah tu zingka caan ah langhter ka duhmi cu caan tampi ahcun Pathian kong hi a chim lawng chim hlah usih. Kan nun ah hin Pathian mui a lawhnak langhter tuah hna usih. Cucu chungkhur khar chungah a biapi khun lai. Khrihfabu chungah a biapi khun lai. Kan nun in kan chimrelnak in Pathian mui a ken i cu Pathian sining a lang ko ti kha an hngalh khawh si ahcun midang sin zongah cu Pathian mui kennak, Pathian lawhnak te cu a va keu ṭhan ve i a va ṭhang ṭhan ve ko ti kha Cherry hna, Sarah hna, Ruth te hna an tuanbia chungin fiang tein lang khomi a si. Cu nun cu tuzing ka caan ah hin kan ruah ṭhan ding a biapi. Kan fale te kan zohkhenh hna tikah Pathian kong chimh menmen si loin Pathian muisam a hmuhsaktu ding kan si ti kha kan ruah chih ding langhter ka duh. Hun chim rih lai donghnak lei nawn si cang. Saupi phungchim hi kei cu ka hei huam ngai i a ngaitu zei caah cu va har ngai ve fawn ti kha ka hngalh caah khan tuzing ka zongah tawi tein chim ko tiah kan i ti pah len hna i a donghnak lei ah a si lai. A donghnak cu si rih lo. 1965 hrawng ah khan a lar ngaingaimi hlasak minthang a rak um i cucu a min ah Diana Ross ti a si. An phuaih min kan ti hnga maw The Supremes tiah min an auh i cu nih cun hla fung khat a lar taktakmi an hun sak. Cu an sakmi cu Stop in the Name of Love timi si. Dawtnak min ruangah hin ngol ko timi si. YouTube ah nan lawi va zoh te hmanh mu Stop in the Name of Love timi si. Cuti cu an hun sak i vawlei cungah anmah chan ahcun million tampi an rak zoh i an rak uarmi a si. Nu pawl nih an sakmi a si fawn. Le cucu a nolhnak ti ah khin zeidah ai tel kan ti si ahcun ka thinlung a kehkuai tuk hlan ah hin ngol cang ko dawtnak min ruangah ti khi va si cu. Le cucaah cun zeidah thil a cang kan ti si ahcun verse 1 2 te pawl hna nan van ngaih si ahcun nan van fiang te lai i kan inn in zei ruang na chuah i na kal lengmang amah sin na va chuah i amah sin na tlonlen kha ka thinlung ah fahnak um dah kaw kan inn i na nuamh lo i hmun dang i nuam ngai na um kha ka caah a rem lo dah kaw ngol cang ko dawtnak ruangah ti pawl kha si cu mu le va ngai ṭhan ve te law cucu minthangmi a si YouTube zongah um ko rih Stop in the name of love timi a si cu hla ka ngaih i cu konglam an ṭialmi pawl hna ka rel chiah ahcun cu thil te nih hin ka mitthli hna a haiter tawn Zecaah kan Khrihfabu kong in maw, kan pumpak in maw, kan chungkhur khar in maw, dawtnak ruangah kan ngol khawh lomi thil a tam tuk ti hi a fiang. Ruat tuah hna sih. I sik i chiatnak kong ah maw kan i dawt taktak ahcun cu thil cu kan ngol kho maw? Ruah a hau. Thianhlim lonak nun kan ngeihmi kong ah maw na va, na nupi, na fale te na dawt taktak ahcun na ngol kho lo maw? Thim ding tampi rak um hna. Dawtnak ruangah hin ngol timi thil tampi um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam tein cun dawtnak kan timi hi zeidah dawtnak cu si timi a sullam khi hei kan tuahter hna cu zeitindah kan ti hnga? Kan hawipa pakhat Max Maxim kan timi pa nih cun dawtnak kan timi cu love is to suffer a si ti. Dawtnak kan timi cu harnak tuar khi si ko a ti cu. Le cucu a chim lio ahcun ka fiang kho sasai lo. Presentation kan tuah i discussion kan tuah pawl ah si tawn ko. Sihmanhsehlaw Bible cawnpiaknak in Jesuh Khrih nunnak kan zoh si ahcun a dawtnak hi temtuarnak in langhter cu. A kan dawtnak hi fahnak innak in langhter cu. Zei ruang ah dah dawtnak min tang ah hin ngol khawhmi kan ngeih lo ti ruah a hau. Dawtnak min tangah hin i sum khawhmi zia kan ngeih lo. Dawtnak min ruangah hin zei ruang dah fahnak kan in khawh lo ti kha bia hel ṭhan dingmi pawl kan si hna. Cucu chungkhur khar kong ah chungkhur khar zarh ah fak nawn piin hun chim ka duhmi a si. Vawlei cungah Khrihfa kan pa bik tiah kan ruah i chim lengmangmi cu Augustine hi a si ko. Augustine nih a langhtermi thil pakhat cu Khrihfa chungkhur khar nih hin a ṭha tukmi thil pathum a chuahter, a hrin a ti. A pakhatnak cu ngakchia, fale te a chuahter, a hrin a ti. A pahnihnak cu zumhawktlak sinak fidelity a chuahter ee a ti. A pathumnak cu a hmunmi sinak permanence kan timi a chuahter ee tiah a ti. Sihmanhsehlaw cu thil pathum cu atu ka chim bantukin kan chan tiluan ai thlen ruangah maw, pumpak duhnak kan ti lai maw, pumpak tinvo kan ti lai maw, papek tuk i nunnak kan hmannak nih hin cu thil pathum cu hrawh a timh cuahmah. Zumh awk tlak sinak hrawh a timh thluahmah. Permanence a hmunmi sinak hrawh a timh thluahmah i nupi pali panga ngeih thluahmah phun nawn. I ṭhen zong poi lo ti thluahmah phun nawn kan hum thluahmah hna. Zumhnak i kan pa a si tiah rak ruahmi hna nih cun chungkhur kar kong a bia an hun chim tikah an langhtermi cu thil pathum a ṭha tukmi a chuahter a hrin. Pakhatnak cu fale te fanu fapa a hrin. Pahnihnak cu zumh awk tlak sinak a hrin. Pathumnak cu a hmunmi sinak a hrin an hun ti. Cu nun pawl cu nihin ni ah hin fakpi in kan hun ruah le kan hun i char ṭhan, kan hun char ṭhan a haumi si. Cathiang kan relmi chungah khin tawite hun kir ta duak ning law. Timote cakuat pakhatnak dal nganak i caang riatnak kan hun relmi kha i zohkhenh kong a si. Cu i zohkhenhnak kong cu fakpi in hun chim i lir nawn tiang hmanh in hun aupimi cu na chungkhur khar kha zohkhenh, na rualchan zong kha zohkhenh, na solo na rualchan na cingla tiang zong zohkhenh hna. Cu nak nak hmanh an biapi chinchinmi cu na chungkhar bak kha cu zohkhenh hrimhrim ko. Na rualchan na zohkhenh lo, na chungkhur kha na zohkhenh ṭung lo ahcun zumhnak a pialmi tluk, zumhnak a tlaumi tluk bantuk na si. Zum lo tu nak hmanh nih a ṭha lo deuhmi nun a ngeitu na si ti bak ah a cawnpiak cu. Zeitluk in dah chungkhur kha a biapitnak kong chim mu. Nihin ah hin harsatnak tampi kan tong hna. Sifah santlai lo zong kan tampi. Cu bantukin zohkhenh a haumi minung zong tampi kan um hna. Zeitluk dah kan in zohkhenh? Caan tampi ahcun Pathian dawtnak te fiang in a thei kho ve lomi chungkhur zong tampi kan um hna. U le nau chungah a lung a fim lomi tampi kan um hna. Nu le pa chung zongah kan um ṭhiamṭhiam hna. Cu vialte na kaltak i na zohkhenh ṭung hna lo ahcun nangmah cu zumhnak a hlawmi bantuk na si i hngal ti bak ah Timote nih a kan cawnpiak. Cu vialte cu na tuah ṭung lo ahcun zum lo tu nak hmanh in a ṭha lo deuhmi na si i hngal ti tiang a kan cawnpiak. Cucu tu zingka caan ah hin na chungkhar ṭha tein zohkhenh kan timi kong ah fak deuh piin kan ruah ṭhan a herh. Cu zohkhenhnak kong ah cun zumhnak kong i zohkhenh a herh bantukin pawcawmnak ca zong i zohkhenh a herh men ko lai, fimthiamnak kong zong i zohkhenh a herh men ko lai. Cu zohkhenhnak cu tampi ṭuanvo kan ngei dah kaw ti hi hngalhter ṭhan le hun fianter ṭhan ka duhmi cu a si. A pahnihnak ka hun relmi Efesa dal li caang 30, caang khat, caang 30 le caang thum zongah, caang hnih zongah cu ṭhiamṭhiam. Caan tampi ahcun Kawl holh cun chim ka duh lo ngai cang i CSCC kan ṭhut hnu ahcun pauhkuai van ti fawn khin kan hmang ngai cu mu. Chungkhur khar i kan kehkuai tawnnak, kan i sum khawh tawn lonak khi zeidang ruangah rak si tawn lo. Uammi kan rak ngeih ruangah a si. Kan i umka te hrim kan daw nu le pa nih an rak kan duh lo cu ti hrawnghrang khi ai thok. A hei sau tuk ning mu. Cu bantuk tein a rengreng ah nangmah cu kan tumtah zong na si ṭung lo ee. Hei ti hrawnghrang khin ai thok. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in na ka daw rengreng lo cu midang dawh na dawt deuh ko hna cu ti phun nawn in thinlung chung i uamnak ai thok. Kehkuainak kan timi vialte hi na u le nau zong khi zoh hna, na u na nau lila lawng a zohkhenh ko hna cu keimah le ka chungkhar can zoh lo cu hei ti hong rang a cang colmi thil khi si lo, a luan ciami thil i uamnak in a kekkuaimi nun a chuak lengmang. Cu vialte cu a taktak ngai lo kan ti si ahcun Efesa nih a kan cawnpiak ning in umter hlah u ti khi si, ngei hlah u ti khi si. Sualnak zong an tuah men ko hnga, palhnak zong an tuah men ko hnga, sihmanhsehlaw cu vialte cu Khrih nih a kan ngaihthiam bantuk tein khan ngaithiam ko hna u, pakhat le pakhat i ngaithiam ko hna u ti khi si cu. Cu ngaihthiamnak nun cu chungkhur khar ah fak tuk in Efesa nih a kan cawnpiak ṭhan ve. I zohkhenhnak te lawng si lo, chungkhur khar ah palhmi zong um men ko lai, a sualmi zong um men ko lai, santlai lo zong um men ko lai, ngaihthiamnak nun kha i tlaih chih law ti khi dawh si cu. Chungkhur kha nun kan timi ah hin cucu tuzing ka fakpi kan ruah dingmi a si. Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh.